Praise the Lord, praise the Lord, glory to Jesus. Amen. Welcome in the name of Jesus. Glory to Jesus. Wasa komw ketiket ie, I kamehlele me rahnwet e kin wia rahn kediropw ehu. Amen. Ahpw Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail en kin kedkediropwki mahsen en Koht rahn koaros. Okay, pwehki ansou ehu me kitail pahn solahr kediropwki mahsen en Koht, kediropwki me nda, pwehki kitail ese ansou me kitail kin kedkediropw, a kin solahr atail time en wadawad de kapakap de rong kapitien Koht. Amen. Ih me ndahki ma kitail pahn stay busy de kedkediropwki mahsen en Koht. Hallelujah. A kitail pahn kak kolokol dahme keieu priority. Priority. Dahme kesempwal. Amen. Especially ong kitail souleng. Praise the Lord. Irail kan me sohte kamehlele Kauno. Irail kan me saik mweidohng Krais arail mour, of course. Uhdahn re pahn kedkediropwki soahng kan. Okay? Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me dene irail me soupwoson kan, ih me re kin wiewia sohte pwoson. Irail kan me sinners kan, dahme re kin wiewia pil sin, keep on sinning. Irail kan me pil wia sounlaid, ih pil me re kin wia lalaid. Amen. A kitail me pwosonla Kauno, kitail anahne poadohng. Kitail anahne mihmihte rehn Kauno, wie rongorong. Hallelujah. Kahrehda I pil challenge atail mour. Glory to God. Men encourage atail mour. Hallelujah. Nan soahng koaros me ke wiewia ke dehr pahn manokehla. Tamanda Kauno ni mehkoaros, kolokol sapwellimen Koht mahsen. Glory to Jesus. Kahrehda, glory to Jesus. Hallelujah. Kalahngan, kalahngan en kupwur koarusie. Happy Thanksgiving ong koaros. Amen. Me pahn douda, me pil iang rongorong ngileiet. Hallelujah. I kamehlele me Kauno pil still men kitail en continue rongorong, pousehla atail mehlel atail lesson me kitail wiewia kohdo. Eri rahnwet kitail pahn koasoia. I sohte pahn kauwehla mwahu ansou pwehki ih ahi kapakap. Okay, ni omw pahn pay attention, 1 minute depe me ke pahn mweidohng ie. Glory to God. I sohte pahn mweidada en pil lel awa ehu. Glory to Jesus. Praise God. Okay, kitail 2:33 met ong kiht Hawaii. Okay, eri mweidohng ie minit 40 de minit 30. A pahn mwotomwot. Ahpw ih ahi kapakap, Kauno uhdahn pahn encourage atail mour. Kauno uhdahn pahn bless atail mour. Amen. So glory to Jesus. Kitail koasokoasoia kohdo. Okay, dahme kin kamwakamwakid wehin Kauno Koht. Okay, dahme Koht kupwurki kitail en mihmi nan wehi, especially riei souleng kan kitail. Okay, kitail malipilip, kitail duwehte Kauno. Kitail en wiewia kupwuren Koht, kitail kapikipikda, kitail duwehte Koht. Amen. Atail mour en duwehte mour en Krais. Praise the Lord. Hallelujah. Sohpeilahng ihs me mi limwahmw, ma ke pwopwoud, omw friend mihmi limwahmw, ndaiong. Hallelujah. Kitail malipilip pwe kitail en duwehte mour en Krais. Hallelujah. Kauno malipeiuk pwe kitail en momourki mour me duwehte mour en Krais. Amen. So, keriau kitail koasokoasoia duwen pwoson. Okay, limpoak keieu, pwoson keriau, kesiluh iei the creative power, okay, en manaman me atail koasoi kak wiahda. Manaman me atail koasoi kak wiahda, me Koht ketikihong kitail. So be wise, ke doadoahngki, kamehlele ke doadoahngki, right away. Whatever situation, speak to it. Okay, speak to that mountain. Tell them. Okay, tell it. Okay, that mountain situation, ndaiong ihs omw Koht me mihmi loalomw, me lapasang ngehn me mihmi sampah. Praise the Lord. Okay, a rahnwet kitail pahn uhd koasoia iei manaman en atail mour. Okay, authority, the manaman, the power. Okay, me Koht ketikihong kitail. Uhdahn kupwuren Koht kitail en momourki mour en powehdi, mour en powe, kaidehn mour en pah, kaidehn mour en pehrdi, mour en kana. Hallelujah. Praise the Lord. Ih me kahrehda nan kamwadong kan, nan mehkoaros loalomw, uhdahn kin men iang kana. Amen. Ma ke pil look down ong, ke pil men challenge iuk nan soahng koaros me ke kin patehng, ke men en pweida. Right? Pwehki uhdahn ih atail nature me Koht kapikipikda. Okay, sohte lipilipil ihs me kitail pil ipwisang. Ahpw loalatail unsek kitail kapikipiksang Koht. Ih mwomwen Koht, ih mwomwen kitail. Eri kahrehda, I men ndaiong kitail me pwuhng me Koht ketikihong kitail. Okay? Pwuhng en souleng men. Ia omw pwung, ia ei pwung, ia atail pwung, souleng me kepikipik sang Kauno. Aleluia. Aramas. Amen. I koasoia ni tapio me aramas, mwomwen Koht a ketin kapikada Adam, e ketikihong kitail pwung unsek, pwung en Kaun. Aleluia. Kaunda da, kaunda kepikipik en Koht koaros. Lel tohnleng kan. Lel kisin ngehn saut akan me likilikamw seli. Aleluia. Ke ahneki pwung ken kaunda. Lel pil kepikipik kan. Okay? Mahn akan. Kepikipik koaros me mie pohn sampah, pil pahnlahng, ke ahneki pwung, I ahneki pwung, pwehki Koht me ketikihong kitail. Aleluia, aleluia. So I pahn kawehwe, dah kita kaunda, kita ahneki pwung en command. Souleng men ahneki pwung en command. Command wehwehki ken ndaiong. Right? Command ken kadehdehiong. Aleluia. Without an option. Ma pahn dokiong de sohte dokiong. Ke ahneki pwung. Aleluia, ken command. Keriau, ke ahneki pwung en doadoahngki kosonned en Koht. Aleluia. Serien Koht emen ahneki pwung en doadoahngki, glory to Jesus, kosonned en Kauno. Aleluia. Ih pwung wet me Koht ketikihong kita. Aramas ahneki pwung en doadoahngki kosonned en Kauno kan me mie. Mie ia wasa, mwein sampah wet tikitik. Okay, pwehki kitail aramas abuse oh kitail pil sehsehla. Ahpw I pahn ndaiong, mehmen me ipwidiong nan wehin Koht ke anahne ese me wehin Koht pwon mweimweiong komwi, komwi en doadoahngki kosonned me audehla nan wehio pwon. Praise the Lord. Komwi, ngehi, kitail koaros serien Koht, kitail ahneki pwung en doadoahngki kosonned en Koht. Aleluia. Praise the Lord. Soahng koaros set in motion me Koht koasoanehdi kitail pahn operate nan principle, nan kosonned en Koht. The law. Amen. Ke ese dah I koasokoasoia pwe pohn sampah wet, ke sohte kak momourki likin kosonned. Amen. Pwe ihte me pahn kak apwahpwalih kitail pwehn kak pahrek, en kak mwahu. Wehio me sohte kosonned laud, wehio chaotic mihmi loale. Ping, liselping. Amen. A wehi ieu me kosonned aude, ih wehi pweida ieu. Praise the Lord. Ahpw kosonned en sampah wet fail, sampah wet mehla en fail. Okay, wie ohla de wie sohsohrala. A wehin Koht wie lalaudla. Praise God. Pwehki inou wet me Koht ketikihong kitail. Ke ahneki pwung en command, ke ahneki pwung en doadoahngki, enforce that law, ke ahneki pwung en pil demand. Amen. Demand duwehte ke ese me ahmw, okay, ke ale. You demand it. Ke eker, ke doadoahngki. Aleluia, aleluia. Nan wehi wet kompoakepahi riei. Nan wehin Koht. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Ke pil ahneki pwung, okay, en peikiong. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ke ahneki pwung ke kak peikiong, tepel sohte kak peikiong. Hallelujah. En kapwaiada dahme pahn kamwahupe. Okay, I pahn ndaiong tepel pahn peikiong pwehn dokiong dahke ndao. Glory to God. Hallelujah. Kahrehda ese ihs kowe rehn Kauno, souleng en Kauno men, ke anahne ese ihs kitail. Pwe ih me kahrehda pak tohto kitail kin pehrdi, pwehki dah? Kitail kin manokehla ihs kitail. Hallelujah. Ma tepel kak pitih kitahdi, ke manokehla ihs kita, e mengei en kawaisang. E mengei en kahrehiong uhk omw pwupwidi de pehrdi. Ih me kahrehda kita souleng anahne kolokol. Okay, ke ahneki pwung en, ia, demand dahme ahmw. Okay, duwehte prodigal son o, ke tamataman nan Luk 15. Okay, pwe ese me ara sohso mie. Okay, ahpw kohdo ndaiong ah pahpao, Iep, kihong kitala, kihong kitala aht sohso. Ohl en da soh? Sohte pak ohl en da soh. Okay, Pwuhk Sarawi mahsanih me ale ara sohso kihong ira. So, e demand dahme ahmw. Ke anahne ese dahme ahmw nan wehin Koht. Ansou me kitail ipwidiongehr nan wehin Koht. Glory, hallelujah to Jesus. Amen. Hallelujah. Ke ahneki pwung en peik. Praise the Lord. Ke pil ahneki pwung en ahneki determination. Determination wehwehki uhdahn ke koasoanehdi teng, ngihtehte. Hallelujah. Koht pil kupwurki kitail en be determined. Amen. Nan seiloak wet ke anahne determine. Sohte kisin waver, sohte kisin madamadau me ke pil pahn ekis mahs ahpw uhdahn ke anahne koasoandi teng. Praise the Lord. Sounpeien Koht emen, serien Koht emen, anahne koasoanehdi teng. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Me kaidehn ahi pwoud me kahrehiong ahi mihmi me. Kaidehn pelien lamalam me kahrehda ahi mihmi me. I kalap koasoia kaidehn kaunopada, kaidehn CMF, kaidehn FRO me kahrehda I pilada. Uhdahn I koasoane, I kapingkihong Kauno pwe Koht kihong ie kehlail kommwad ien pilada me uhdahn I pahn determine. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Okay, ma aio ke kilang I waver, rahnwet I pilada me I pahn uhdahn determine nan wehin Koht, nan wehin Koht. Okay, pwehki kitail sohte kak kohwei kohdo. Wangawang seli. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Be determined. Okay? Ei, pil ehu koasoia wehwehn, ia, pwuhng me Koht ketikihong kitail, ke pil ahneki pwuhng en kadeik. Oh, hallelujah. Ke kak kadeik church. Oh, kompoakepahi, ieu soahng me kitail anahne kalaudehla pwe nanleng kitail pahn iang kadeik tohnleng kan. Hallelujah. Amen. Ansou me Sises ketiket wasa, sampah wet. Okay? Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail, ke pahn kohla wadek nan Mark, ke pahn kilang nan Matthew 8:9, nan Mark 1 kohkohla, ke pahn kilang ansou me ketiket, tepel ka, de ngehn saut ka kin idek me, ih rahn en kadeiko me. Okay? Saik lel ansoun kadeiko. Amen. Duwehte kitail ahneki pwuhng en teneki. Kaidehn te kadeik ahpw teneki. Duwehte judge en sampah wet. Amen. Kalehdi dahme I koasokoasoia, mie soun judge sampah wet. Ma kin mie sapwungala, ke ahneki pwuhng, ken kak teneki. Menia me pwung, menia me mwahu. Ei, kak teneki mwomwen ah mour. Ei, I kak teneki mwomwen ahi mour. Praise the Lord, praise the Lord. So, soahng pwukat koaros e mihmi, ih definition en ia Koht ah ketikihong, ih wehwehn Koht ah ketikihong kitail pwuhng wet rehn Krais. Hallelujah, Jesus. Kahrehda kompoakepahi kitail manokehla iskua. Okay, kahrepen ei koasokoasoia met, pwehki e based on kitail kak kilang nan Genesis 1:21. 20, I mean, 21. Genesis 1:26. Okay, kitail kak kilang dahme Koht mahsanih. Na kitail wiahda aramas rasehng kitail. Okay, re pahn ahneki pwuhng en kaunda menpihr kan, mwahmw kan, mahn kerepw kan, mahn lawalo, mahn mand. Glory to God. Kaunda mehkoaros me Kauno Koht ketin kapikada. Soahng koaros me mi pohn sampah. Ahpw doulahte nan Genesis 27, Genesis 1:27, e mahsanih, then God, ansou me e ketin wiahda aramas rasehng ih, kapikada aramas ohl oh lih. Male and female. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kompoakepahi, Koht ketikihong komwi pwuhng, Koht ketikihong ie pwuhng. Hallelujah. Praise the Lord, ia. Pwukoahn kaun. Hallelujah. Pwukoahn kaun. Hallelujah. Kauno ketikihong kita pwukoahn kaun. Pwuhng en kaunda. Hallelujah. Have dominion. Okay, eri nan wehi wet Koht pil malipeiong kita, kita ahneki momour en kaunda. Hallelujah. Soahng koaros me mihmi pahn ata. Hallelujah. Kita kohla nan, I pahn sair mahs iren pwuhket. Iang ie kohla nan Psalms. Praise the Lord. Psalms 8, iretikitik 3, ke kak ntingihdi pwehki neitail time. I kamehlele me I peki e pahn mwotomwot pwehki ken kak pwurowei en tohi ahmw time ahpw medemedewe mahsen en Koht. Oh I pahn ndaiong ansou ma mahsen en Koht mahmahsanihong komwi, komw dehr kediropwki ehu soahng pwe komw dehr katiasang dahme Kauno men kapaikihda mour oh ahi mour. Praise God. Psalms 8, verse 3. E mahsanih dene, ni ei kin kilangdawohng pahnlahng iei wiepen ni limomwi, maram usu kan me komw ketin koasoanedier nan dewerail, e kin kilangdahla. Okay? Iretikitik 4 dene, dahkot aramas me komwi kin ketin kupwukupwure, aramas mwahl me komwi kin ketin apwahpwalih. Amen. Psalmist koasoia wasa dahkot aramas, me aramas mwahl ahpw Koht kin kupwukupwure, Koht kin apwahpwalih. Kahrepe kompoakepahi, tamataman me ke kepikipikda duwehte Kauno. Koasoiaiong ih duwehte Kauno. I kepikipikda ni mwomwen Koht. Hallelujah. Oh I kepikipikda duwehte Koht. Ia mwomwen Kauno Koht, Koht Kauno men apwahpwalih sapwellime kepikipik koaros. Pil ketin kapikada tohnleng kan pwe ren kak apwahpwalih dahme e ketin koasoanehdi. Ih Koht emen me ansou me e kin mahsen, soahng koaros, mahsen en Koht me kahrehda sampah wie sohte mwerpeseng saikohla. Sampah wet ohla, Pwuhk Sarawi mahsanih me this world will be destroyed. Amen. Ahpw kaidehn ansou wet, ehu ansou. Glory to God, pwehki kupwuren Koht wie pweipweida kohla. Kitail wie kohkohla mwowe. Amen, Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me e pahn ohkihla kisiniei. Melt by fire. Oh, hallelujah. Ih me kahrehda kitail anahne dehr kihong atail likilik pohn sampah wet. Ke dehr nohn, ia duwen, madamadau me sampah wet pahn poatopoat kohkohlahte. It's a temporary. Kahrehda ni ansou me kitail pil kin kadirepwkihla soahng tohto, tepel kin pitih kitail di oh kitail kin so attach pohn sampah wet, kitail kin lamalam me sampah wet pahn duduwehte kohkohla. Amen. Ansou me Kauno kin use sapwellime prophecy, the prophet kan kin prophesy pohn atail mour, kitail kin kadirepwkihda. Ansou me ke rongorong ngileie wie koasokoasoia me ke kin madamadau pwehki Kauno Koht kin mahmahsanih mwomwen Ngehnen Koht ah kin use aramas pwehn kin kapai atail mour, pwe kitail dehr pohnsehse. So what is man that you are so mindful? Okay? Men are created in the image of God pwe ren ahneki rulership oh ahneki dominion pohn sampah wet. Ke ahneki pwung kaun oh ken apwahpwalih, doadoahngki authority wet pohn sampah wet. Pwung wet. Amen. Hallelujah. Glory, glory to Jesus. Kompoakepahi, Koht kaping komwihda. Pwe komwi, hallelujah, en wauwa mwomwen Kauno. Image, dahkot image or likeness of God. Okay? Ih me I koasokoasoia, aramas wiawihda pwe ren kaun sampah wet. Okay? Kitail kapikipikda pwe kitail en kaun sampah wet. Amen. Ia mwomwen kaun sampah wet? Wia koht en sampah wet. Ahpw kaidehn koht me lapalahn tih. Okay? A kisin koht, me kisin koht letter G tikitik. Hallelujah. Oh, sampah, ih me kahrehda sampah wet kahngki kitail en koasoia me sampah pwe, sampah lapala, kin kihong irail, re kin sohte kak ong comprehend, re sohte kak ong medewe me souleng ka kitail kin koasoia me sampah wet kapikipikdahng kitail. Re kin, what? Pwe kitail nohn pwidikidik a sampah wet kak kapikipikda ong kitail. Ahi pahn nda uhdahn, that's the plan of God. Pwe komwi oh ngehi en kapikipikda duwehte Koht. Oh pil kihong kita authority wet, pwung wet pwe kita en kak kakaun sampah wet. Eri koh kisin Koht, ngehi kisin Koht. Hey, hallelujah. Koh kisin Koht, ngehi kisin Koht. Koht en sampah. Amen. Me duwehte Koht en nanleng me kapikada sampah oh nanleng. Praise the Lord. Hallelujah. Pwehn apwahpwalih, apwahpwalih sapwellimen Koht kapikipik. Hallelujah. So, e kesempwal pwehki ma Koht kapikada kitail en wia, ia, koht en sampah wet, apwahpwalih, kakaun. Amen. Oh kitail en, ia duwen sinsile. Hallelujah. Ih pilahn en Kauno me mi nan Genesis, ahpw ansou me aramas pwupwula, pwehki Pwuhk Sarawi mahsanih kitail peikiong, ih me kitail uhd pahn wia laladupwe. Eri ira sapeikihongada Koht, peikiong tepel. Mihla pahn nan tepel, kahrehda tepel kihsang ira pwung wet. Tepel wiahla kaun en sampah wet. Eh? Nan Keriau en Korint 4:4. Okay? Dahme e koasoia wasao, me tepel me wia koht en sampah wet, me kamaskunlahr aramas tohto. Me kahrehda kitail sohte kak kilangada me mehlelo. Pwe kompoakepahi, ma ke pahn kilangada me mehlelo, amen, ke pahn kilangada me mehlelo, oh me mehlelo pil pahn encounter uhk, a mour, hallelujah, ke sohte pahn still the same. Ke pahn change. Hallelujah. Ke pahn sohla men momourki mouren aramas. Ahpw ke men momourki mour de ieiasen Kaun Sises. Amen. Me ke sohte anahne wie papah seli soangen kapikipik kan. Hallelujah. Ahpw ken kaunda kapikipik kan koaros. Amen. I men talent riei kan me pil tengalahr pahn addiction en soangen sakau, simwok, soahng kan koaros, I pahn ndaiong soahng pwukat koaros wiawi sang kapikipik. Amen. Sakau en wai ke wiawi sang ni Okay, kaidehn ngehi semen men pwe I en ese wasa tepsang ie, ahpw soahng koaros me kitail kilang mehn kasaliel wini kan me kitail kin addiction la, ke sohte kak meir ma ke sohte kangala uhdahn inengieng. Pwe ke pahn medemedewe. Souleng tohto me pil wia kapakap ong Kauno ahpw uhdahn inengieng, uhdahn inengieng. Pwe ken kak meleilei, ken kak calm. Amen. Kitail kin anahne mehkot. Ahi pahn ndaiong, you have a right. You have power, ke ahneki manaman. Hallelujah. Especially ma ahmw pwoson en ahi pwoson sohte kak exercise kehlail pohn mehteikan. Hallelujah. A pohn ahmw mour ke ahneki 100% pwung encounter pohn ahmw mour. Hallelujah. Ahpw I koasokoasoia kitail serien Koht. Mehmen me saik wiahkihla Sises ah Kauno ah Sounkomour, kitail sohte kak doadoahngki soahng pwukat. Kahrepe mie. Kitail still mihmihte pahn operation of the enemy. Pahn imwintihtio. Kitail sohte kak play around with the spiritual things pwehki darkness in the dark world. Tepel sohte kehlen aramas. Ih me kahrehda tohnleng koasoia, dahkot kisin aramas me so weak, aramas mwahl, ahpw komw kin ketin kupwukupwure irail. Komw kin apwahpwalih irail. Pwehki ih aramas me kepikipikda duwehte Kauno. Amen, amen. Hallelujah. This is introduction ahpw duwehte, amen, so sweet. Kihong kitail, kitail en kak kesempwalkihda ihs kowe kompoakepahi. Kesempwalkin uhkada, pwe Koht kesempwalkin uhk. Komw dehr wia kaweid komwi. Komw dehr mwamwahlkin komwi. Ih me kahrehda Koht pil mahsanih mehmen me pahn kauwehla tehnpesen Koht wet, a Kauno pil pahn ketin kadeikada, kauwehla pwe e pahn kamwomwala ih. Pwehki dah? Kaidehn insenata kin audahte kohdo. Pilahn en Kauno. Tehnpas wen me ke kawauwa, me paliwar. Pwe ke kak koasoia mwein kaidehn paliwar me uhdahn kesempwal, palingehn me kesempwal. Ei, palingehn imwen, Kaun Sises pwoukihla, paliwar imwen Kaun Sises pil pwoukihla. Weirengki, e lokolongki. Me kahrehda I men kangoange riei kan me souleng ahpw pil soumwahu. Kommwadki. Pahn ndaiong kommwadki oh kehlailki, peiki dah Krais ketin lokolongki ni kahlape. Pwe dene wehwehki koaros pwehki atail weirek. Lipwalipw kan koaros pwehki atail ohla kan. Ntao keredi pwehki paliwar omwen. Ken kak ahneki mwahula. Me kahrehda Piter mi paliet, Aiseia mi palio, kadehde lipwalipw kan rehn Krais me kitail mwahukilahr. Oh, hallelujah. Hallelujah, Jesus. Glory, glory to Jesus. Amen. So, pil doulahte kitail wadek nan, I pahn wadek nan Psalms, pil nan Psalms, ja. Kitail wadek nan Psalms 82:6. Okay, Psalms 82. Iang ie kohla. Praise God, praise God. 82:6. Okay, e mahsanih, I ahpw nda, kumwail koht ekei, kumwail koaros sapwellimen wasa lapalahpie. Eh? I ahpw nda, kumwail koht ekei. Kaidehn lapalahn kei, ahpw kisin kei, ke kak kilang. Kei weksang Koht me big K. Oh H, lapalahn H, lapalahn H, mie lapala tikitik. So, I men kawehwehiong kitail me Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail, kawehwehiong kitail me kitail, kumwail koht ekei, kumwail koaros sapwellimen wasa lapalahpie. Oh, Baibel koasoia me kita wia koht ekei. Amen. I men koasoia kita wia. Nan lokaia wai koasoia Godship. Amen. Godship. Kita wia serien Koht, wia Koht en sampah wet. Aleluia, kaidehn Koht me pilada, ahpw Koht me idiukada, Koht me koasoanehdi. Whether ma komw pil pwungki de sapwungki, ahpw ih me Pwuhk Sarawi mahsanih met. Woo, hallelujah, hallelujah. Amen. Okay, pak kitail kin perki koasoia, ei, ahi Koht. Koht emen, Koht emen. Ih me kahrehda Parisi ko uhdahn pil uhwongada Kaun Sises. Pwe dahme ih? Okay, me songosong en pwokada ih pwe en duwehte Kauno, en duwehte Koht. Lahlahwe, blasphemy. Ei ko, lahlahwe. Pwe kaidehn ko, tamataman dahme Pwuhk Sarawi mahsanih, me kitail Koht en sampah wet. Wow. Kahrehda ke ahneki pwung ken apwahpwalih uhk pohn sampah wet. Ke dehr mweidohng tepel en kihsang dahme ahmw. Amen. Riei souleng ko. Glory to Jesus. Hallelujah, hallelujah. Eri, kadkadehdehiong kitail ma kitail Koht ekei, okay, kitail wia sapwellimen Koht wasa lapalap ie. Amen. Right? Pwe e ketin mahsanih wasa dene, kumwail Koht ekei, kumwail koaros sapwellimen wasa lapalap ie. Koht me lapalap. Right? Oh, hallelujah. Ansou me I kaskasehte Kauno, me lahn, hallelujah, me lahn onehda sapahl soahng kan me kitail kin, okay, sohla leme, de sohla koapworopwor, de sohla, okay, I pahn ndaiong, ke ahneki right, ke ahneki image, ke ahneki likeness of God, you are creative, ke ahneki creative power. Amen. Pwehki Koht me wia uhkada, koasoanehdi me kitail pahn duwehte ih. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kitail Koht ekei. Kitail wia sapwellimen Koht wasa lapalap ie. Amen. Ia mwomwen omw kin ndahki duwehte kidi? Ke kin nda kidio nein aramas? Eh? Ma kidio ipwisang nah kisin kidi riemen de emente kidi ipwisang kidi men, I sehse pwe I saik pak kidi kin neitik dir. Ahpw me I nda ma kisin kidi ohl ke pahn kin nda kidi ipwisang kidio nein aramas. De ke nda kidio ipwisang kidio nein kidio. Amen. Right? Ooh, hallelujah. Ma kaht ipwisang kaht, dah ke kin nda? Nein kidi, de ke nda nein kaht? Io, nein nait kaht men, pwehki kaht mwo ka. Nein nait kidio men, pwehki kidi mwo ka, right? Ma pil ipwidi oahs ke pahn nda, nein oahs mwo, oahs met. Kei, nein kidi, nein kaht, pwehki dah? Arail pahpa kaht, arail nohno kaht. Kidi, nein kidi, arail nohno kidi. Oahs, neirail pil oahs. Monkey pil oahs, mwahmw pil mwahmw. Amen. A Koht mahsanih wasaht, kitail Koht ekei. Pwehki dah? Nein Koht kitail. Sapwellimen Koht komwi. Sohpeilahng ihs me mi limwahmw ko nda, nan sapwellimen Koht komwi. De riei, sapwellimen Koht komwi. Amen. Sapwellimen Koht komwi, pwehki dah? Ke wiawihda sang Koht. Oh, hallelujah, hallelujah, Jesus. Praise the Lord, praise the Lord. Okay, pwe Koht, okay, dene sapwellimen Koht akan, irail Koht ekei, pwe ren Koht, de ren kakaun sampah wet. Kitail en kaunda sampah wet. Praise the Lord, praise the Lord. Kahrehda, tamataman, kitail kisin tikitik. Kisin tikitik. A Koht ih laud. Hallelujah. Amen. So ma ke men ntingihdi ngehi Koht emen, ntingihdi tikitik. De kei tikitik. Kisin ndinda Koht, God. A ke kak ntingihdi ma ke men nda kisin Koht tikitik, eh? Oh, hallelujah. Praise God, praise God. Hallelujah. Amen. Pwehki kitail kapikipikda duwehte ih, kitail kapikipikda ni mwomwen ih. Hallelujah. Kahrehda ke dehr perkihdi, ke dehr suwedki. Okay? Eri ma kitail wia sapwellimen Koht ekei, kitail pil wia serien Koht ekei. Hallelujah. Sapwellimen Koht ekei, kitail pil wia serien Koht ekei. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. So, e kesempwal ong kitail, kitail en kupwukupwure. I men kitail en kohla nan Sohn 10. Hallelujah. Sohn 10. Kereniong kitail pahn nek. Iei kapakap, I en kak, Kauno en kak mahsen. Okay, Sohn 10. Okay, direk ong kitail pwehki rahnwet ken kak kalahnganki. Okay, pwe I ese me ke tapiadahr ahmw Thanksgiving. Okay, kitail en soutik, okay, kitail en likapwongpwong, okay, kitail en soutik. Kiht se pahn wia aht kaping ong Kauno ni soutik et. Okay, me se pahn kalahngan, appreciate emenemen. Okay? Oh, hallelujah. Appreciate ahmw pahpa. Ahmw pahpa Koht. Appreciate. Kalahnganki. Ih wehwehn Thanksgiving. Kitail konehng celebrate Thanksgiving. Why? Pwehki dah? Soahng tohto me kitail anahne be thankful for. Hallelujah. Because you're still alive. I'm still alive. Ahmw nohno sohte padikpenehte ni ahmw tikitiko pwe ken mehla. Hallelujah. Ahpw Kauno doareikala. Okay, ke kin iang rong ahmw nohno ah kin nda, Ma I esehte me pahn ih mwomwen men, uhdahn I padikihpenehte ni omw tikitik. Hey! Hallelujah. Ahpw tohnleng en Kauno, Ngehnen Koht, okay, me kin ketin sair irail pwe ren kak limpoak wet en mihmi rehrail pwe re dehr lingeringerda, nsensuwedda, pwangada, soumeirkin kitail, soumwahula, pwehki komwi oh ngehi. Be thankful. Sohpeilahng omw nohno, be thankful for your mom. Hallelujah, thankful for your brother. Oh I pahn ndaiong kumwail, riei souleng koaros, amen, me mihmi nan kaunopada, nan live, me kilikilang ie, I'm so thankful for you. Pwehki ke wia kapakapki ngehi oh ahi peneinei, ahi pwoud, nei seri kan. Oh kalahngankihong kumwail. Okay, pwehki ma ke pil ndahte, Maing Koht, kalahngankihong komwi mouren Brother Andy oh ah peneinei. Praise God. Okay, e kauwehla soangen lidipen imwintihti oh koaros me kin songosong en pidakih kit seli likin kehlo pwe mie kehlen Koht, kehlen Koht me kapel kitail. Amen. Ahpw mahwen koaros, dahmw kapakap koaros e kin lopwukedi soahng kan. Okay, me ekei pak, okay, se sohte kilang. Ahpw pwehki omw kin kapakapki emenemen. Pwe I ese me I kohdo nan mour wet sang aramas emen kapakapkin ie. I ese me I wia kekehlail pwehki aramas emen wia kapakapkin ie. Pwehki ansou me I soulengla I diarada me souleng kaidehn nsenomw ken kapakap. Uhdahn kehkehlik ieu ken wia omw kapakap, kapakap en pohnese, kapakapki omw wehi, kapakapki omw kousapw, kapakapki omw peneinei, kapakapki riomw kan, kapakapki irail kan me salongala pwe ren kak pwurodohng Kauno. Hallelujah. Hallelujah. Eri, I men appreciate koaruhsie me kin wia kapakapki atail mour. Koaruhsie me kin wia kapakapki rietail souleng kan oh pil wia kapakapkin ie. Koht en ketin kapai komwihda. Kating wet sohte pahn kohsang rehn aramas, pwe aramas kak lelte kehlen aramas. A Koht kak ong mehkoaros kapwuriamwei. Soahng kan me kapwuriamwei, me mahsanih lukweri, ahpw pahn kadehdehiong komwi oh ngehi. Praise the Lord. E pahn mwotomwot, e pahn keriong. Hallelujah. Hallelujah. I kin koasoanehdi ahpw. Hallelujah, hallelujah. Sohn 10, iretikitik 33 lel 36. Okay? I pahn nantihong wadek, okay? Okay, me mahsanih, a ngehi me Sahm ketin piladahr oh kadarodohr nin sampah, eri ia duwe kumwail kak koasoia me I lahlahwe Koht pwehki I nda me ngehi sapwellimen Koht? Amen. See, Sises mahmahsanihong irail mehn Israel kan, me Parisi ko, ma I sohte kin kapwaiada doadoahk kan en Semei, eri kumwail dehr mahs kamehlele ie. Wow. Hallelujah. Praise the Lord. Okay? Wei, 30, dahme I nda? 36? Okay, 33. Kitail pwurala ma 33 pwe kitail en kak ese dahme. Mehn Suhs ekei ahpw sapeng patohwanong, kaidehk doadoahk mwahu me se men katehkinuhkedi. Ahpw pwehki omw kin lahlahwe Koht, pwehki kowe aramas emen, ke ahpw kin song en wiahkin uhk Koht. See, this is where, okay, pak tohto, Sises mahmahsen kitail madamadau en aramas sohte kak lel. Sohte kak. Amen? Pwehki tamataman me kitail kapikipikda duwehte Koht, komwi duwehte Kauno. Parisi ko kahng pwehki e kin koasoakoasoia me e mwomwen ih Koht. A ih dahme. Hallelujah. Kitail. Amen. 34 dene, Sises ahpw ketin sapeng mahsanih, e ntingdier nan amwail kosonned me Koht ketin mahsanih kumwail koht kei. Wow. Eri kitail ese me dahme Pwuhk Sarawi koasoia me mehlel kohkohlahte. Oh, hallelujah. So I pick my side already. I made up my mind. Uhdahn I pilada me I pahn kamehlele dahme Pwuhk Sarawi mahsanih. Ia komwi? Pwe erein omw pahn mwemweirki kamehlele dahme Koht mahsanih. Ih me I koasoia me mahsen en Koht final ong kitail serien Koht. Hallelujah. Mehmen me sohte kamehlele mahsen en Koht pwehki e sohte kamehlele. E pilada me e sohte pahn kamehlele. Amen. Oh pwehki e saikinte mweidohng Krais en poahsoanehda mour. Ih me kahrehda sohte kak kilang wehin Koht. Ih me kahrehda ke pil pahn katiasang pedolong nan wehin Koht. Kompoakepahi ko, kaidehn register ieu me se sohte me lahn sign up, de ke qualify, se rapahkis me qualify. Koht kadehdehiong kitail sapwellime mahsen, kadarodo sapwellime Ieroso pwehn ketin pwoula, pwehn kak qualify ong kitail, pwe kitail en wiahla serien Koht me ahneki pwuhng de ahneki manaman me Koht ketikihong kitail. Aleluia. Manamano ahmw, manamano ahi. Praise the Lord. Ih me kahrehda re men katehdi, re men kemehla, pwehki e kin lahlahwe. Dah, ih kisin Koht emen, ih Koht emen. E mwomwen me pil koasokoasoia pwe e mwomwen me kolahr nanleng pil pwurodo, pwe dah, ih Koht emen. Aleluia. De ke pil iang kin wehwe, riei kan me kin suwedki mwomwen wesik Pwuhk Sarawi de suwedki kapakap, pwe dah re kin songosong wia, mwomwen duwehla Koht. Aleluia. Kaidehn idea mwo kitail en duwehla Koht. Kompoakepahi. Aleluia. Kahrehda ke dehr suwedki. Oh, aleluia, iei kapakap Kauno Koht en kihong uhk manaman unsek. Aleluia, rahnwet. Pwe ke en isikewehsang soangen ngehnen kekehn en aramas kan me kin ndahng ie, oh, I sohte warohng. Oh, I kang pwurehng nda me ngehi. Aleluia. I mwomwen sarawi ape. Ke sarawi pwehki me sarawio mihmi rehmw. Aleluia. Koht pwehki Koht mahsanih me ngehi Koht. Ih me Sises mahsanih. Sises ahpw ketin sapeng mahsanih. E ntingdier, wehwehki Kaun Sises Koht, de mahsanih dahme Pwuhk Sarawi mahsanih. Okay? Kumwail koht ekei. E ntingdier nan amwail kosonned me Koht ketin mahsanih kumwail koht ekei. 35, eri kitail ese me dahme Pwuhk Sarawi koasoia me mehlel kohkohlahte, oh Koht ketin kahdaneki irail koht kei. Irail aramas akan me sapwellime mahsen kohiengehr. Amen. Irail kan me rongehr, mweidadahr, wialahr serien Koht, kowe Koht en sampah wet. Amen, amen, amen. A ngehi, 36 me kitail wadek, a ngehi me Sahm ketin piladahr oh kadariedohr nin sampah, eri ia duwe kumwail kak koasoia me I lahlahwe Koht, pwehki I nda me ngehi sapwellimen Koht? Hallelujah. Praise the Lord. Kompoakepahi, iei kapakap. Mahsen en Koht en kadehdehiong komwi oh ngehi me kita wia sapwellimen Koht. Praise God, praise God. Kereniong, kereniong. Okay, ih me kahrehda Pwuhk Sarawi pil kadehdehiong kitail me irail Parisi ko kedirepwehki, accuse-ki, ndaiong me lahlahwe pwehki ah koasoia me ih Koht. De kin wia mwomwen doadoahk me ih Koht emen, kak mahkohng aramas. Hallelujah. Kak kilangada soahng kan me rir. Hallelujah. Kita kak, pwehki kita serien Koht. Kita ngehn kei me duwehte ata pahpao. Hallelujah, me ngehn. Ih me kahrehda Koht sohte kupwurki kita en koapworopworki kehl, ata kehl, ata uduk, de sampah wet. Pwehki soahng koaros me kita pahn sohsohpai me pidada uduk, e limited. E tengeteng nan anahnepen aramas. Ansou me kita pahn pwurlong ni ngehn, momourki ngehn, kei kita pahn pwurlong ni mwomwen Koht, oh kita pahn kak kilangada reality en dahme sohte sansal, mehlel en dahme sohte sansal. Kei me kin kahrehiong me tohto sohte kamehlele. Sohte kamehlele. Pwe ih kahrepe wet me nan keriau en Korint 4:4 koasoia me kaunen sampah wet kerotongalahr mesen me tohto pwe re dehr kamehlele mahsen en Koht. Hallelujah, hallelujah. Kei nan Episos 4:20. Kei, I pahn wadekohng kitail iren pwuhng kat, ih me pahn kaunsekala atail ehupene. Pwe I kamehlele me 4. Kei, 24. Kei, praise the Lord. E mahsanih, eri kumwail pahn onehda sapahl pein kumwail ong ni aramas kapw me wiawidahr rasehng Koht, oh me kin kasalehda pein ih ni mour mehlel en pwuhng oh sarawi. Oh, hallelujah, Jesus. Uhdahn kitail pahn onehda sapahl pein kumwail ong ni mour kapw, ni aramas emen a wiahla sapwellimen Krais me mahso sohrala, me kapw uhd weliandi. Onehda sapahl, dahme kita anahne onehda sapahl? Sises mahmahsanih atail pwukoa onehda sapahl. Ia, ale mahsen en Koht. Kihong wasa kan, kei me void, wasa kan me kahrehiong kita ata peikasal sohte lel dake me Koht kupwurki kita en lel. Just like the image of God and the likeness of Jesus Christ. Ni ansou me ketin pwoula serdi, iasada, iaskihda mour kapw, mour en powehdi, mour lingaling. Hallelujah, ketin ieiang irail ieias pohn sampah mwurin rahn 40. Wow. Ih mour me kita koaros kilenglahng kilang. Me kahrehda kompoakepahi, ira men karasaiong komwi pwihn, karasaiong komwi mwomwohdiso, karasaiong komwi wiepen aramas, karasaiong komwi ngehi. No, no, no. Why so low? Dahme kahrehda kita karasaiong kita aramas, pwe aramas so low. Sohte kehlen aramas me kita kin compare ong kita meteikan. Hallelujah. Pwekukada compare ong Christ-like. Hallelujah. Ahpw sohte mean me kita en pohnsehsehla riatail souleng kan. Oh ehu subject tohrohr ma mie kahrepen Kauno ah mahsanihong koasoia met. Pwehki kita de lamalam me kita kak kelehpw nan mour wet. Ke sohte kak kelehpw, sohte kak kelehpw, kita anahne riatail souleng kan. Amen. Ahpw atail compare, comparison, e dehr kilikilanglahng aramas. Ke dehr kilang aramas, fix your eyes on Jesus. Fix your eyes on Jesus. Pwe aramas kak fail kita. Krais sohte kak fail kita. Oh, hallelujah, Jesus. Iei kapakap Kauno en mahsen ong kita. Dene ken pwuriong, onehda sapahl that self, that image of God, that likeness of God, me Koht ketin wiahda me pwung oh sarawi. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Komw kak respond, riei souleng kan, pwe I uhdahn I men declare pohn omw mour. Okay, say, "I am the righteousness of God." Ngehi sapwellimen Koht pwung. Okay, komw kak padik thumbs up. Okay, praise the Lord. Kaidehn show ieu ma tapwi mendaiong. Ke anahne kamehlele dahme Koht mahmahsanih pohn omw mour. Amen. Ke wia seri emen me pwung mwohn silangin Koht. Hallelujah, hallelujah. Ke pwunglahr. Ke pwunglahr pwehki Koht me mahsanih, kaidehn aramas menda. Amen. Oh, hallelujah. Me sang rahnwet kohla I pahn koasoia, de ke pahn rongada aramas pahn nda, ihs me pwung, ke pahn pitipiti sapeng, I pwung pwehki Krais. Amen. Krais wiahiong ni lohpwuo, ansou wet, I'm the righteousness of God. Ihs me mour sarawi? Ih me Pwuhk Sarawi mahsanih, dene kitail en momourki pwung oh mour sarawi. Pwehki Koht mahsanih. Hallelujah. Kahrehda kitail pahn komwadki mour sarawi. Kaidehn mour suwed. Kaidehn mour en saloh. Kaidehn mour mwomwen namenengki, suwedki. Amen. Pwe ke sohte pitipiti emen. Koht mahsanih ma ke pitipiti uhk. Hallelujah. Kitail sohte kak piti Koht, pwe ma kitail poadokedi nan mwetuwel en aramas, okay, mwetuwel en anahnepen aramas, ke pahn dolung mour en anahnepen aramas. Ma ke padok nan mwetuwel en Ngehno, ke pahn dolung wahn Ngehno. Hallelujah. Hallelujah. Mour pwung, mour sarawi. Amen. Mour en Krais. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Pil Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail, ke kak kohla wadek nan Filipai 2:5-6. Kadehdehiong kitail dene kitail en ahneki madamadau en Krais loalatail. Nan King James, ke kohla wadek nan King James Version. Okay, ahpw I pahn wadek, okay? Nan Filipai, nan neitail Pohnpei, Pohnpei, Pohnpei. Okay, lahsen iren pwuhk met. Filipai, praise the Lord, 2:5-6. 2:5-6. Okay, e mahsanih, eri kumwail uhdahn pahn ahnekihla soangen lamalamehte me Krais Sises ketin sapwellimaniki. Okay, kitail kak medewe mahs, soangen lamalam da Krais ahneki. Mie lamalam en katohrohrio. Mie lamalam en me, hallelujah, kaidehn ih sapwellimen Kohto. Sohte pak ehu soahng ehu kauwehla nanpwungen ih oh Kauno. Amen. Soangen lamalamehte me Krais ahneki ansou me e ketido ieias. Me kahrehda I pil kangoange kitail wadek story en Sises nan Matthew, Mark, Luke, John. Mwomwen Krais ah ketin ieias. Mwomwen ah mour sangete ni ah tikitik. Ke keirda, wier mihmi nan tehnpesen Koht, wiki pahn nda, serien sarawi, seri tikida nan tehnpesen Koht. Wier rongorong irail soukohp, irail sapwellimen Koht tohndoadoahk kan kin wia poupousoan mahsen en Koht. Hallelujah. Bible koasoia me grow in wisdom and knowledge. Pwehki Ngehnen Koht. Hallelujah. So, eri kumwail uhdahn pahn ahnekihla soangen lamalamehte me Krais ketin sapwellimaniki. E sapwellimaniki roson en Koht ansou koaros, ahpw sohte ketin kupwukupwure en kapahrekiong ih Koht pein ih. Amen. Mendahte, kilang, ih wasa kitail kin perkihong me, pwe kitail de koasoia me kitail aklapalapala. So, momourki mour sarawi kaidehn mour en aklapalapio. Amen. Momourki mour en pwoson kaidehn mour en aklapalapio. Momourki mour en, ia, mour me pahn kaperenda Kauno ong paliwaromwen, kaidehn mour en aklapalap. Ia, ma ke sohla kang pwuh, ke sohla peinet, ke sohla kamwahl, ke sohla nene, kaidehn mour en aklapalap ieu me. Oh. Ih mour sarawi kan, ih mour mwakelekel mwohn silangin Koht me kin kaperenda Kauno kan me. Ih me mahmahsanih dene kumwail en meirongkihla paliwaramwail kan pwehn wiahla mehn meirong momour. Meirongo, nan mahs e kin meirong mehla. A atail mwehi et meirong momour. Ma ke pahn wia momour, ahpw ma mour sarawi pahn ieiang. Kitail pahn kangala men wiahda dihp. Amen. Kaidehn pwehki atail men kapahrekiong Kauno kitail. Ahpw ansou koaros kitail men momourki mour me uhdahn pilahn en Kohto. The blueprint of God, sangete ni tapio nan Genesis. Uhdahn ih, uhdahn kitail oh uhdahn ih atail mour me kin kapwuriamweiong kitail me kitail kin madamadau oh mahkohnong de soh. Kompoakepahi, atail mour met. Mourki mour en Koht pwe komwi Koht emen. Apwahpwalih sampah wet, kakaun sampah wet. Soahng koaros sang mwurin met kohla kasala pahn masak soahng kan me ke pikipikida. Pwehki dah? Ke Koht emen. Exercise authority en. Hallelujah. Practical authority en. Ma soumwahu mihmi nan mwomwen, ke dehr tengetengeseli, kahlseli emen tohrohr. Practical. Hallelujah. Hallelujah. Sang rahnwet kohla. Aio, ma ke wia aio, I pahn ndaiong aio nekier. A rahnwet ke rong kapitien Koht, Koht mahmahsanihong uhk. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Okay? Kilang, I pahn ndaiong kitail, ih kahrepen Paipel koasoia nan James, I mean, nan Filipai, koasoia dene, nan iretikitik 5, eri kumwail uhdahn pahn ahneki soangen madamadau de soangen lamalamwohte me Krais ketin sapwellimaniki pwehki dah? Madamadau en aramas koaros limited, ia, peikasaldir. Ih me kahrehda kitail still pepeiong peikasal. Hallelujah. Ahpw ihte wiepen kesehieisang de kemehla mwesen peikasal, ma kitail pahn kadirehkin kitail inou en Koht akan. Pwehn ketin audehla nan atail madamadau. Pwehn duwehte lamalam ansou me Krais ketin ieias wasa. Ekei kitail mwein kilang doh, ih singkowe me kak koasoia ke pahn duwehte ahneki. Soh, soh, soh. Ke mwein kalehdi sapwung. Kaidehn lamalam en Krais me uhdahn kin men kapwaiada audepen kupwuren Sahmo. Hallelujah. Hallelujah. Kompoakepahi, kitail pil pahn friend. Kitail pahn uhdahn kompoakepahn emenemen. Ahpw ni ansou me kitail pahn lel ni mwomwo ko kilang iei tepda mwamwahlki ahmw pahpa oh ahmw nohno, uhdahn ke kakete keseiala, ke kakete uhdahn nda soangen aramas dahmen. A I pahn ndaiong duwehte ansou me Krais ketido. Hallelujah. Wowa lamalamohte de madamadawohte, kupwurohte de mohngiongohte me Kaun Sises de Samatailo ahneki, ih me kahrehda ketido wasa eimahki, momourki. Ih me kahrehda Kauno mahsanih, nei pwutak kompoak. Kumwail rong. Kumwail peikiong. Hallelujah. Pwehki e seli rohrohki mouren Koht. Amen. Hallelujah. Praise God, praise God. Ahpw iei kapakap. Kauno en ketin kapit kitail sang nan madamadau en aramas me limited. Diren peikasal. Ni mwaren Kaun Sises. Hallelujah. Diren peikasal, diren sohte kamehlele. Hallelujah. Oh pil wowa perspective en aramas. Ih me I kamehlelehki Sises mahsanih nan Ipru 12:2, kitail en kilang wongete Sises. Kitail en wowahte soangen lamalam, iren pwuhko koasoakoasoia dene kitail en wowahte soangen lamalam me Krais ketin ahneki. Okay? Iretikitik 6, e ketin sapwellimaniki roson en Koht ansou koaros, koasoia roson en Koht ansou koaros. Ke kak kapakapki soahng ka. Maing Koht, ketikihong rosonomwi ansou koaros. I kamehlele me rosonomwi me audeia ansou koaros. Roson iei kehl en Koht. Oh, hallelujah. Roson en Koht iei Ngehn en Koht me ketin mwalehdi ketiket rehmw oh rehi pwe kitail en kehlail. Praise God, I pahn kapakap. I pahn kapakap, unseklahr atail lesen en soutik rahnwet. De marain kapw rahnwet, ahpw I koasoakoasoia duwen pwuhng me Kauno kihong uhk. Pwuhng en kaunda. Pwuhng en kakaun, pwuhng en kakaun, pwuhng en kakaun sapwellimen Koht kapikipik kan. Hallelujah. Kowe kaun emen. Ngehi kaun emen. Kei kaunda kapikipik en Koht akan. Amen. Kaidehn kaunda aramas akan. Kaunda kapikipik en Koht akan me kapikipikda mi pahn aramas. Ke kapikipikda ken kaun aramas. Koht mweidohng kitail koaros en ahneki pwuhng en pilipil. So I pahn doulahte kapakap. Hallelujah. Sohte ahi pwuhng en kaunda ahmw pilipil, kompoakepahi, riei. Ahpw ma ke iang rongorong ngileiet nan live, glory to Jesus, uhdahn ih kitail emen me uhdahn kapikipikda duwehte Koht. Aramas koaros. Ahpw me tohto soikala Koht pwe re sohte kamehlele. Me tohto soikala mahsen en Koht, me tohto pil soikala. Amen. Soangen lamalam akan me padapadahngki duwen Krais me konehng. Amen. Kitail en tehk mwahu oh kitail soikala ni mehlel. Ahpw mahsen en Koht, kaidehn men excuse. Mahsen en Koht, hallelujah, Koht mahmahsanihong komwi oh ngehi. Praise the Lord. Kaidehn e songosong en kaperen kitailda de song en please uhk, ahpw e men katamankihong me ngenemwen me kohsang rehn Kauno, ngenemwen pahn pwuralahng Kauno pwe en ale kadeikpen ahmw mour, dahke wiahiong sampah wet oh ahi mour, dahkte wiahiong sampah wet. Hallelujah. Oh pak tohto kitail dehr kapwukoahnki Koht, idingki seli Kauno, pwehki soahng tohto me wiawi seli limwahta me kitail kin lemeleme me Kauno, hallelujah, sohte katapankin uhk. I pahn ndaiong Koht ketikihong kitail pwuhng unsek, manaman unsek, kaun unsek. Glory to God. Kitail en kak kaunda soangen kapikipik kan koaros. Kauno, kitail dehr wiahki me Kauno ih Koht emen me set things in motion. E ketin kapikada nan sapwellime wehi direki kosonned. Hallelujah, hallelujah. So Koht pil operate by law. Pwehki ih Koht emen. Hallelujah. Amen. E tehtehn e kak wia dahme e kak wia. Ahpw e koasoanehdi me soahng koaros me e pahn mahsanih, soahng koaros me e ketin kasalehiong kitail, ih me e pahn ketin operate loale. Hallelujah. Kahrehda pil poakohng uhk oh poakohng uhk, ahpw e pahn pil operate nan dahme e mahmahsanih. So I men challenge ahmw mour, ma ke saik mweidohng Krais ahmw mour, saikinte kilangada wehin Koht, sohte kamehlele ma ke pahn mehla, ke pahn pidelong nan wehin Koht rahnwet. Okay, I men kihong uhk opportunity. Kaidehn ngehi, I men koasoiahte sewese uhk, ahpw Kauno me pahn kihong uhk opportunity wenihmw wet pwe ken kak ipwsapahl. Oh rahnwet ma ke mehla, I men guarantee-ong uhk 100% ke pahn mehla, ke pahn kohla nanleng. Ma ke pahn mweidohng Krais, pwehki e mahsanihong kitail, ih me ahl, ih me mehlel, ih me mour. Sohte me kak kohla rehn Sahm ma sohte ih. Kitail kapakap. Pwoson, pwoson. Dahme pwopwongki loalemwen kamehlele, ke dehr peikasal. Amen. Glory to Jesus. I men sewese irail kan me ahpwtehn rong. Praise God. Rong. Amen. Glory to Jesus. Ma saik pak ehu ke mweidohng Krais ahmw mour rahnwet, dehr nda lakapw, pwe lakapw sohte guarantee. Kak Thanksgiving te ieu oh ko pil, de Thanksgiving kohla nanleng. Amen. A ma kitail Thanksgiving te pil pwourda, pirida, praise God, mour wet pil kohkohlahte. Hallelujah. Let's pray. Alasang ie wiahki pein ahmw, koasoiaiong Kaun Sises wasa me ke mihmi ie, e kak rong. Hallelujah. Ih me kahrehda uhdahn I pil, I sohte suwedki de iei mahki, kamehlele me behind this video de nan room wet ma Kauno pil mwahngih wasa me ke mihmi ie. Ma uhdahn ke men koasoiaiong aramas in person, ke kak call ie anytime. Amen. De ke pil men koasoiaiong kien riatail tohto me pil Kauno kalahngan ong arail mour me re sair. Okay, ke kak call irail pwe ke kak lokaiahng irail. Amen. It's not a matter of who. Okay? Kaidehn pwehki ihs me wia kapakapo, ahpw I pahn ndaiong Krais me ke respond ah calling ong ahmw mour. Kauno melimelipe ahmw mour. Pwehki e mwahuki kapaiada ahmw mour. Ih kupwuren kapaiada ahmw mour, oh ken iang sohsohki sapwellime wehi. Kitail kapakap. Koasoia, oh Maing Koht, wiahki pein ahmw. Wiahki pein ahmw alasang ie. Koasoia, oh Maing Koht, kalahngan en komwi. Kapingkihong komwi pwehki omw ketin poakohng ie. I kamehlele me I wia aramas salongala emen. I pil wia aramas dipan emen. Oh rahnwet I peki komwi en ketin mahkohng ie. Oh I pil peki komwi en ketin ketlong nan ei mour oh kaunda ei mour sang met pil pahn kohkohlahte. Kalahngan en komwi pwehki ei wialahr sapwellimomwi. Ni mwaren Sises Krais, I peki Ngehnomwi Sarawi en ketin audehda sang rahnwet kohkohla. Amen. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Kitail lopwolopwohng Kauno. Amen. Lopwolopwohng Sises. Irail kan nanleng pokon ngisingiski mehmen, emente. Emente me mweidohng Krais ah mour. nanleng pokon ngisingiski, pwehki pilipil me ke wiahda. Ke sohte wiahda pilipil en pwehki ngehi. Ke sohte wiahda pilipil pwehki emente. Ahpw ke wiahda pilipil en pwehki Krais. Amen. Riei souleng kan me pil, kei pak kitail kin luwetala pwehki kitail sehsehla ia atail pwuhng. Kitail sehsehla ihs kitail rehn Kauno. Sang rahnwet kohla ke dehr mweidohng tepel en pitih uhk. Kei, tepel mwersuwed, ihte me kohdo pitipitih kitail. Pitipitih kitail, ma tepkihda pitihedi Ihp nan mwetuwel Ihden, ihte me pil wiewia kohdo lel met. Pitipitih kitail. Pwe pak tohto kitail ese mahsen en Koht. Ahpw ni atail perspective ong mahsen en Koht, loalokong en aramas tohto. Me direki nan mwahliel itail ka, pwe kitail sukuhl, kei, oh pil aramas koaros kin men akedein, kei, soangen mour me ke ese mehkoaros, glory to Jesus. Ahpw I pahn ndaiong nan Keieun Korint 8, kadehdehiong kitail me loalokong kin kahrehiong kitail te poumwahso. A limpoak kin kahrehiong kitail onehda, de kin build us up. A loalokong de knowledge kin kahrehiong kitail puffs up. Duwehte kitail kin medewe me kitail mwahuer. Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail, mehmen me lamalam me pwung en kanaieng. Kei? Pwuhk Sarawi pil kadehdehiong kitail nan Proverbs 3:5. Kei, ke dehr koapworopworki soahng kan me ke lamalam ke ese. Ke likih Koht. Hallelujah. Tamanda Kauno nan atail wiewia kan, a pahn katikasalehiong kitail ahl me pwung. Praise God. Hallelujah. Me kihong kita, kita anahne kehlail. So, iei kapakap Kauno en kin katamankin kita inou kan koaros me wia nan omw mour. Me kahrehda ke dehr wadawad, ntingihdi Koht, koasokoasoia, pereperenki, kahkahlengki omw kaping kan, pwehki ke ese me Koht kesempwalkin uhk. Me soumas koasoia dahkot aramas me komw kin kupwukupwure oh kin apwahpwalih. Amen. A Kauno sapeng ong rahnwet, kowe sapwellimen Koht ekei me apwahpwalih sampah wet. Oh kita pil pahn pwurehng tuhwong. Kita kapakap. Maing Koht Lapalap, kalahngan en komwi riei souleng kan koaros me kilikilang iei kapakap. Lord, impart, oh Maing Koht, soutik rahnwet, Lord, Ngenomwi Sarawi en ketin kakarakarahla. Maing Koht, kalahngan, Lord, kamwadangala, Lord, soangen ineng kan koaros me men me mourki mour pwung. Komw ketin mahsanih, Lord, sen covet, sen covet, sen noahrok kisakis en ngehno koaros me pahn sewese mouren souleng. Maing Koht, kalahngan pwehn kehlailla. Kalahngan kihong komwi, oh Sahm, se dehr noahroke dipwisoun sampah, noahroke soahng teikan. Maing Koht, kalahngan, Lord, ahpw sen noahroke kisakis en ngehno. Ansou koaros me kin sewese kin kiht sen kak momourki ngehno. Me, Lord, pwe sen keisang nan mouren aramas me duwehte iesen Krais. Ansou koaros e kin think about, thought about, Maing Koht, medemedewe soahng kan me mihmi nanleng. Kalahngan kihong komwi sampah wet, komw katamankihong kiht me sampah wet temporary, komw katamankihong kiht, oh God, me nanleng eternal. Maing Koht, kalahngan, kalahngan kihong komwi mouren powehdi rehn Krais. Oh I kapakapkihla ni mwaren Kaun Sises, Lord, by the authority and the power of Christ, Lord Jesus, I kapakapkihla riei souleng kan ren kehlail ni mwaren Kaun Sises, ren kommwad ni mwaren Kaun Sises, oh ren mwahula ni mwaren Kaun Sises. Maing Koht, sang rahnwet pil kohkohlahte. Kalahngan en komwi sapwellimomwi inou kan en ieiang irail wasa koaros me re mihmi ie. Ni mwaren Sises Krais, kitail koaros pahn koasoia, amen. Be blessed and happy Thanksgiving to you and your family. Hallelujah. Kalahngan en Koht.